podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Gymru. Helo a chroeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi, Carwyn Harris fel yr arfer, a Iestyn Thomas Iestyn, siwr i ti? Yeah, good. Well ni yn ddo. The old mental health card di triplo mewn, so bach yn dydd wael ddo, ond fi me. Mwy hapus iddi, ond edrych ymlaen. Fi oedd yr un nath gohirio o ddo, cos o'n i ti blino ar ôl dydd hir o waith, a fi wedi blino heddi, drefnu hits I radio a phopeth dros y dydd. So, ni'n recordo ar ddydd Mercher, a fi bach yn falch, actually, oherwydd mae llawer o newyddion ti ddod yn heddi, newyddion rygbi wrth gwrs. Dewn ni o hwnna mewn bach, ond well ni ddechrau dar penwythnos, fi'n siŵr. Lle o ti'n wylio'r gemau'r penwythnos? O ti gytre, neu yn y pub, neu lle o ti? Ni nôl adre. Oedd y teulu di gael fi mewn y tŷ am y penwythnos, oedd yna'n eitha neis. Ni'n mi gwylio'r y tri gêm dros y penwythnos. I fod yn onest, bach yn anffodus i'r tîm ifanc Gymru. Mor agos I ennill yn Twickenham. Falle un neu ddau cyfle wedi mynd I ffwrdd. Ond pob clod I Lloegr I ymateb nôl na ennill y gêm na. Fi'n credu oedd ddoi o'n i'n eistedd ar y soffa yn gwylio'r gemau text o gilydd. O'n i'n gwylio fe gytre, yng nghariad I, a fi'n credu nes I roi pwysau ymlaen, fel o'n i'n cael pizza mewn dy fi, oedd crisps dy fi mewn, popeth dy fi mewn, a nes I roi pwysau ymlaen yn gwylio'r, gwledd o rygbi oedd fod, a'r brydiau oedd bach yn segur yn fy marni, ond dewn ni hwnna mewn y man, yn dechrau da'r gêm na, fel nes I sôn, anodd iawn I Gymru colli to gan 2 bwynt y tro yma, pwynt ychwanegol yn wrth ystyrtha, ond oedd I fi yn wylio hwnna, oedd y gêm dyle wedi cael ei ennill yn y hanner gyntaf, a nath Cymru ddim selio'r fuddugoliaeth yn y hanner gyntaf, a nath hwnna darfu ar y perfformiad yn y gyfan gwbl. Wyt ti'n cytuno â hynny oedd y cyfleoedd yn y hanner gyntaf? Oedd. Falle bach o maturity fi'n meddwl yn wedyn yn y hanner gyntaf. Ni'n gweld tîmoedd fel Iwerddon. Pryd maen nhw'n ail dechrau gemau a maen nhw'n cael y pêl, maen nhw'n neud falle cymal. Wedyn falle maen nhw'n ceisio rhedeg falle forward carry mewn, a wedyn maen nhw'n cico. Yr ail dechrau ar ôl y cais cosp, ni'n gallu gweld beth mae Cymru ddim wedi wneud na. Maen nhw'n chwarae fe o'r rediad cynta. Wedyn, yr ail cymal, maen nhw'n ceisio chwarae fe eto. A wedyn mae Iwan Lloyd wedi cael ei cymysgu lan mewn rhyw ffordd. Fe cyn y pennau mewn cwbl o his head's in two minds, basically. Os fe'n mynd I kick, os fe'n mynd I redeg, os fe'n mynd I paso. So wedyn mae rhywun fel y Toge mynd I dweud, diolch yn fawr, fi'n mynd I taclo ti. A wedyn mae'r pac y sais o mynd ar ben chi yn y counter-ruck. A wedyn mae'r bel cael ei troi dros, a wedyn mae Benner yn sgori. So mae pethau fel yna yn y hanner cynta, felly ddim wedi mynd yn dda. A gobeithio bydd Gatland yn felly wneud newidiadau yn ywedig dy'r exit plan na. A wrth gwrs, o'r bosgyd cynta, nath Freddie Stewart wneud break yn bron yn syth. So yna un peth mae'r Cymru eisiau gweithio allan yn wythnos bant a wythnos I lan at y gêm yn Dilyn. A wedyn, yr ail hanner, wedyn mae'r chance wych na ar ôl y rediad gan Wyneth, mae Adams. Yr un peth yn y Lloyd yn y hanner cynta, fe cyn his head's in about 2 or 3 minds. Ddim siŵr beth oedd moyn I wneud, falle bydd i'r amddiffynwyr ola, neu falle paso I mewn I rhywun fel Thomas Williams neu Dyer. Wel, mae wedi wneud un o'r penderfyniadau cywir I roi y dadlwythiad yna bant, ond anffodus nath Dyer colli'r bel. A wedyn mae Lloegr yn ennill kick-off o scrum. Mae'r amddiffyn Cymru'n wneud eitha dda, wedyn mae Mitchell yn rhoi box kick lan, a wedyn mae Adams yn colli'r bel, a wedyn fel yna mae
mae sgrym yn y 22, a mae momentum i gyd i newid mewn rhyw ffordd. So, dwy esiampl, bydd nath, os oedd pethau di newid, felly bydd e'n fuddugoliaeth i Cymru. Ie, gwbl cytuno. Yn ywedig yr un cyntaf, mae'n bwysig i gofio oedd Lloegr lawr i 3 ar 10 ar y foment na. Un gyntaf, o'n i ddim 100% yn siŵr taw oedd Chess yn heiddi Gerin Felen, o'n i'n meddwl bod hwnna'n bach yn hallt, a fy'n cael ei wneud i weld, oedd e'n bell ffordd o Geltyn Goch yn dod oherwydd gymaint o bethau, ond a wnaethon ni weld hynny yn y bunker review, a wedyn ar ôl hynny Ethan Roots yn cael Cerir Melin o dymchwel ysgarm symudo. Fi'n credu oedd y syniad yn un dda, ond oedd bach o'n nhw heb sylwi mewn ffordd, ond nhw heb, sa'n credu o'n nhw wedi sylwi taw dau blaenwr bant o'r ca. Dyna lle oedd y gwagle, oedd o gwmpas y blaenwyr, so felly cario cwpl o weithiau o gwmpas y rac, cario trwy'r rac, dyna lle dyla'r fod y lle gyntaf, cyn lledu'r bel. A wedyn, ti'n sôn, fel ti'n sôn, Iwan Lloyd mewn dwy feddwl, fi'n credu oedd e wedi gweld bod gwagle yn yr ochr dywyll, oedd wedi dod nôl, ond felly dod nôl yn rhy hwyr, a wedyn cael ei ddal tu ôl i'r rac da iawn gan Mar y Tôge, oedd yna'n teimlo'n second yn fy ngwddf fi'n gweud da iawn iddo fe, ond a chwarae teg iddo fe i wneud y dacl, a wedyn bach yn wan yn amddiffynol wedyn gan y chwaraewyr newydd, Man, Wynet a Iwan yn erbyn Benyl oddi ar hynny. A fel nes i sôn, y eiliad na ar ail hanner hefyd, Josh Adams, fi'n credu, os bod Gareth Davies ar y ca, fi'n credu bydde fe wedi bod na ar yr ochr, bydde cyflymdod y fe i fod da Josh Adams di wneud bach fwy o waith, ond chwarae teg i George Ford, mae fe'n edrych yn wych i amddiffyn Thomas Williams, a sicrhau bod y pas na mewn i Thomas Williams ddim ar gael. A wedyn, falle os chi'n edrych ar y Josh Adams o 2 flynedd yn ôl, mae fe'n torri mewn tu fewn i Freeman, a mae fe'n hyd yn oed, os mae pel yn cael ei algylchu, mae cyfle da da Cymru, eiraid i Gymru, yn ywedig o feddwl bydde Rio a Thomas di bod yna i ymosod. Ond fel pryd nath hwnna ddigwydd, bydde Rio wedi bod yna, bydde Thomas wedi bod yna, bydde cyfled y Cymru i ymosod oddi ar hynny. Be nes di o'r ail hanner wedyn o edrych arno fe, o falle perspektif Lloegr, o'n nhw wych yn yr ail hanner mewn ffordd, o'n gico nhw, nath nhw amlygu'n hun yn ywedig pryd dathon nhw ymlaen a dal i ce oddi ar y fainc. Oedd, wel, fod yn onest, ni'n meddwl y Mitchell wedi cael game all right yn y game cico hefyd. Wrth gwrs, mae George Ford yn mynd i dwy'n y plaudit i gyd, roedd ei 50-22 tu'r diwedd y gêm. Ond dwi'n credu oedd y moment fawr oedd pryd nath Genj a Dan Cole dod i ar y fainc. A oedd yna di newid beth oedd wedi digwydd yn y sgrym. Ni'n meddwl fod Elliot D a Cillian Aserati wedi gwneud job yn dda yn y 55 munud nhw wedi cael. A wedyn, fi credu pryd nath Genj a Cole o'n i'n meddwl fod felly bod Gatlin wedi sylweddoli, meddwl, right, maen nhw doi mynd i targedu sgrym yma. Dylen i wneud newidiadau. A felly ar y pryd i'n meddwl, os ni'n gallu cario ymlaen am tua 5 i 10 munud, 60-65, wedyn wneud y newid yna, felly bydd hwnna di newid pethau. Herwydd, felly bod ei gap gynta, ddim mor anffodus i Archie Griffin fod wedi dod bant a anaf tu'r diwedd y gêm, ond oedd gwahaniaeth yn y sgrym, oedd Gens di wneud job yn dda yn o'r fe, a wedyn oedd y llinell di mynd felly bach yn wael pryd nath Elias dod na'n, herwydd oedd di yn pertheth yn y hanner cynta. So felly'r elfen tactegol na dy Gatlin hefyd, oedd wedi newid pethau. Ond fi yn teimlo'n hallt dros Elias. Fi'n gwybod, wrth gwrs, oedd y lein ddim digon da yn erbyn yr Alban. Mae pawb wedi gweud hynny, ond fi'n credu oedd e bach, y sefyllfa yn y lein yn erbyn Lloegr, oedd 2 lein yn wedig fi'n cofio nath nhw golli. Un am ddim bod yn syth, o'n i'n meddwl bod hwnna'n dyfarniad hallt ar y pryd. A wedyn y llall, un fi'n cofio oedd Chesham yn cystadlu am y bêl dar yn byd, o'n i'n meddwl bod hwnna'n cystadlu yn yr awyr, a gystadlu, fi'n credu nath o gyffwrdd a byd a oedd y dyfarniad di gweud bod
shoulder to shoulder, a felly chwarae ymlaen, a o'n i'n meddwl bod hwnna'n bach yn odd, a o'n i'n tynnu am hynny, ond so fi yn teimlo'n flin dros Elias, a fi'n teimlo'n flin iawn dros Sochi Griffin, dwi'n gwybod, hanner awr ar ei gap gynta dros ei wlad, a mae hwnna digwydd mae anaf dau benglinau, a os mae pobl heb wel y newyddion, mae fe allan o garfan Cymru nawr yn mynd i ail ymuno ei glwb i datrys yr anaf sydd da fe yn ogystal â Tom Rogers hefyd, sydd hefyd â anaf, mae fe'n mynd i ôl i'r Scarlets. Ond ie, fi'n cytuno, nath y newidiadau a'r fainc, a'r cryfder y fainc, a dyna'r sefyllfa sydd ar Cymru ar y foment yn diwedd bod tîm ifanc dyn nhw, ond mae fainc ifancach dyn nhw bron a bod, a enwedig dar anafiadau i chwaraewyr eraill fel Jack Morgan neu Nicky Smith neu bod Thomas Francis ddim ar gael. Ie, dyna beth mae rhaid i bawb ystyried. Fi credu oedd Gatwyn wedi dweud ar ôl y gêm, mae angen bach o patience i'r tîm ifanc yma, herwydd felly mae bach o brofiad y rai chwaraewyr, ond mae'r mwyafrif dal yn ifanc, dal yn dechrau bant yn y gêm rhyngwladol. Mae rhyw dau ddim wedi cael llawer o capiau, ond mae pawb mae pawb yn galw fel un o'r chwaraewyr profiadol yna, herwydd wedi fod yn y carfan o blaen, a ti'n gweld rhywun fel Alex Mann, dim ond ei ail gap, rhywun fel Archie Griffin ei gap gynta, a dyna'r chwaraewyr ifanc, a wedyn dydy rhywun fel Medea, dim llawer mwy o gapiau, ond mae pawb yn galw un o'r chwaraewyr mwy profiadol. Ni'n meddwl oedd Daya di step ymlaen rhyw ffordd ar di sad, ni'n meddwl oedd Chase o'r cic yn gryf iawn, a ydyn ceisio dod a dod y pethau mewn i'r gêm hefyd. Wrth gwrs, mae rengol y Cymru ar foment yn edrych yn eitha dda. Wrth gwrs, mae Alex Mann yn sgwri ceisiau fel maen nhw'n mynd bant y ffasiwn. A wedyn mae Tommy Reffel yna, mae pawb yn galw Tommy Turnover. Oedd rhywun o'r trydan di roi llun lan o Apple Turnover, dweud, oeddi hyn mae Tommy Reffel yn bita. Wel, fi ddim yn siŵr, ond os mae fe'n gweithio yn y breakdown yna. Ond ie, wrth gwrs, ni'n colli llawer o brofiad fel Jack Morgan, fel Louis Rhys-Amon, yn fe di mynd i'r NFL, ond mae'r chwaraewyr ifanc yma, maen nhw'n step o lan. Os taw yr unig ffordd i fod yn chwaraewr da yw bita Apple Turnovers, bydde fi wedi bod yn gapten ar y tîm y llawer fi'n gyrru. O'n i'n hoffo Apple Crumble yn lle, so fi'n gallu gweld nawr ble mae pethau wedi mynd yn bach yn wael. Sa'n siŵr ti'n mynd i ar o'n, ond ni wedi. Fi'n hoffo Apple Crumble. Felly dyna'r broblem, fi wedi cael bach o'r ddoi. O'n i bai am hynny bydde ni wedi bod lan nad y goreon y byd. Ni wedi sôn am y rhwystredigaeth ni wedi cael, ond beth am y positives? Wnaethon ni weid cwbl fyna y rheng ôl. Ni wedi sôn am yr ymynedd a bod tîm ifanc yw hwn. Heb ildio kick-offs yn hanner gyntaf. Oedd rhywbeth fel awr o rygbi yn cynnwys gêm yr Alban, bod nhw heb ildio kick-offs. Mae hwnna'n anhygoel i ddweud i Gymru, a hefyd, pa mor dda oedd Camwyn ar penwythnos. Sôn am y chwaraewyr amhrofiadol, mae fe'n edrych fel bod fe wedi bod yn chwarae rygbi rhyngwladol am ryw 5 i 10 mlwyddyn yn diwedd. Ie, fi'n credu y meme na, ble mae'r mask, reveal yourself. Fi'n credu mae Leaf Penny mynd i dod mas o dim byd nawr. Mae Wynnet, mae fe'n mor cyffyrddus, yn ymwedig o dan y pel uchel, fi'n credu dyna un o'r pethau ni'n meddwl, fi ddim credu mae'n mynd i fod yn iawn ar y foment. Mae llawer o datblygiadau, mae fe mynd i cael dros y flynyddoedd i gweithio yna, ond mae fe'n edrych yn mor cyffyrddus o dan y bel uchel. A wedyn, mae fe just, fi ddim yn siŵr fe gallu disgrifio fe, mae ddim fel unrhyw worry dy fi, pryd mae fe dan y pel neu gyda'r pel fod e'n mynd i wneud y peth anghywir. A y rediad yna y wedi wneud, wrth gwrs, mae'r Saeson dy'r blitz defence newydd mae dy
dy Felix Jones, a felly mae fe ddim yn gweithio nawr yn y ddwy gêm gynta o'r World Cup cycle, ond mae hwnna'n gwneud yn really dda i wneud y rediad yna, a wneud y pas yna i Adams, so mae fe'n edrych yn mor gyffyrddus, a mae llawer amser dy fe dal i fynd, so mae hwnna'n dda i weld. Ie, a peth arall o'n i'n meddwl oedd yn sicr bod cynllun dy Cymru o sut i ymosod ar amddiffyn Felix Jones, neu amddiffyn Lloegr cael ei hyfforddi gan Felix Jones, ond ti'n gweld oedd e ciciau letraws, oedd e ciciau dros y top, hefyd yr ail gais i Alex Mann, mae hwnna di drefnu oherwydd yr amddiffyn sydd da, y plas nhw tu fewn yn edrych am y dogleg na, llinell galed, a wedyn chwaraewyr o gwmpas i fedru cymryd mantes o'r cyfle o Tommy Crumble eto yn cael y darlwythiad i ffwrdd i Thomas Williams a wedyn Alex Mann yn sgori. Oedd hwnna'n anhygoel. O'n i'n meddwl bod yn amlwg bod Cymru wedi trefnu a deall sut i ware yn erbyn Lloegr, just heb cael dros y linell. A o'n i ar y pod Caerdydd cwbl o ddyddiau yn ôl, a ni'n sôn am berfformiad debyg i Gaerdydd, mor belled yn y flwyddyn, boringau me, ond heb lwyddo i gael yr 80 munud yna i fod yn fuddigol a cael dros y lein a herwydd bod tîm ifanc. Mae'r tîmau'n debyg, mae llawer o dîm Gaerdydd yn Nhîm Cymru ar y foment. A os mae'r ddau dîm yn gallu troi pethau gwmpas, wel, bydd tîm a hanner dyn ni, a fel nath ar yn byd gweud heddi, we'll have one hell of a team yn Saesneg nath o weid. Os maen nhw'n troi pethau gwmpas, fi'n sicr o hynny, mae gymaint o chwaraewyr alluog yn y garfan na. Ie, odi, wel, mae dyn byd yn gwneud mispasses nawr, fel ddim siŵr pam mae fe'n gwneud fe just, pob aml, mae fe just roi'n mas, a mae'n un arall ar y penwythnos, so, long may that continue, fel maen nhw'n dweud. Fi ddim siŵr os mae ailreng yn gwneud mispasses yn hanner ei hun falle rhan o'r tacteg, ond fi'n meddwl dy'r ciciau letraws, oedd y syniad na, a dim byd yn erbyn Iwan Lloyd, fi credu mae fe'n chwaraewyr dda, dy'r Scarlett, ond falle ar y foment, fe ddim lan i'r lefel rhyngwladol eto. Wrth gwrs, mae dim ond tymor cyntaf fel rhif deg i fod yn onest. So, oedd pethau yna oedd ei gallu gweld, ond felly fydde ddim yn just fel execution fel ma'n dweud, felly ddim cant y cant ar on the money fel ma'n dweud. So, mae fyny fod yn diddorol ar ôl felly blwyddyn o fe yn y campiau rhyngwladol yn gweithio dy rhywun fel Neil Jenkins, fel mae fe yn datblygu ar y llwyfan rhyngwladol. Ie, wrth gwrs, diddorol blwyddyn nesaf, falle pryd mae cael ymsidi nôl yng Nghaerdydd a'r brwydr, falle bydd e'n ychwanegu i'r brwydr am y Crys rhif 10. Weithio ni sôn am gemau arall y penwythnos, fuddugoliaeth, eitha swmpus, i Werddon, oedd ddim yn disgwyl unrhyw beth yn gwahanol i hynny. Y foment fawr i fi yn y gêm na, oedd pryd o'n i'n ystod yng nghariad i, a pryd oedd Hugo Keenan lawr da na, fel ddoen ni bron yn crio oherwydd mae fe'n chwaraewr anhygoel yn diwedd Keenan. O'n i moyn siarad amdano fe, oherwydd sa'n credu mae fe'n cael y clod, mae fe'n heiddi, yn ewedig tu fas i Werddon. Mae pobl, mae cefnwyr wych o gwmpas y byd, mae Freddie Stewart yn gallu dal popeth, mae Tom Ramos yn gallu gwrthymosod a cicio at y pist. Ond i fi, Keenan yw'r un sy'n gallu gwneud popeth. A'n amddiffynol, mae fe'n anhygoel, yn Stadiwm Principality flwyddyn diwetha, nath o atal 2 o geisiau Cymru, a just ail neu ddau amdano fe, fi moyn clywed ohono ti, Iestyn, nisat ti lan, hyn o'n os ti ddim yn lepo Keenan, ti angen rhoi clod iddo fe. Ie, na, mae fe'n chwaraewyr wych fi'n meddwl. O'n i'n cofio gwylio fe chwarae i Leinster yn erbyn y gwyrch blwyddyn diwetha. Oedd hi'n credu wedi sgori, a oedd sgori un o'r ceisiau eitha pwysig yn y gêm na. Fi credu oedd un falle di roi nhw ar y flan, neu falle di cloi y gap. Oedd wedi cael gêm... O'n i ddim yn meddwl wedi cael gêm wych. Oedd wedi cael gêm dda yn y gêm na, ond o'n i gallu gweld falle mae'r boi yma gallu fod yn chwaraewyr dda. A wedyn ti'n gweld yn y Chwe Gwlad, ni'n meddwl, wel, dyna beth oedd chwarae'n erbyn gwyllt mis yn ôl. Waw! Fe credu mae fel nath
nath gwyllt falle cadw nhw'n dawel, neu fi ddim siŵr fel yn ei wneud, oherwydd y fe dal falle dy involvement fel nhw'n dweud. Ond oedd just lefel, oedd fe just gallu mynd lan un neu ddwy lefel yn eitha hawdd. Oedd ddim fel llawer o pethau fe gallu newid, oedd fe just i mynd lan lefel. A nawr mae fe'n un o greion y byd, a ni'n meddwl, waw, mae fe just rhyw'r wych. Ond mae'r newyddion wedi dod mas dydd neu ddwy yn ôl fod felly mae fe mas o'r gêm Cymru mewn pythefnos. A fi credu mae'r werddon i gyd mewn fath o meltdown, herwydd mae ddim yn siŵr pwy sy'n mynd i dod mewn o flan fe ar y foment. So, mae pobl yn dweud Stockdale, mae pobl yn dweud Ciaran Frawley, chwaraewyr arall o Leinster. Ond mae fe fel irreplaceable fe rhyw ffordd mae Ciaran yn y foment. Herwydd mae wedi cael flwyddyn y dwy wych. Ie, anyway, fi gyda anaf dy Jimmy O'Brien ar y foment y dos, so mae fe mas a gath Lama falle ddim mor oddi ar y fainc yn erbyn yr Eidal. Gath ei wneud cwbl o gamgymeriad ar ôl ddod ar y fainc. Ond ie, bydd hwnna'n siom. Bydd e'n llawer haws i Gymru ddim wywynebu. Bydd e'n siom os bydd e'n gallu wario yn erbyn y Cymru mas yn Dilyn. A'r gêm arall, yr Alban yn erbyn Ffrainc, wel, mae hwnna wedi cael ei... Mae pawb yn sôn am dyfarniadau ydyn nhw o'r gêm yna. I fi, mae'r rhwystredigaeth fwyaf yw dyfarniadau... Wel, un dyfarniad, fel nes i sôn i ti fi gyda cyn ar y bryd, ond hefyd y rheolau o gwmpas camsefyll. Ti'n moyn esbonio'r rheolau sydd mewn byddolaeth ar y foment? A beth ddigwyddodd i'r sefyllfa wnaethon ni weld yn yr Alban yn erbyn Ffrainc? Ie, bach o challenge o'n i ceisio ddysgu'n yn dda. Right. Idiot Sky, di fe? Fi ddim siŵr os mae hwnna'n gallu, I don't know, gaffet to the bill. Fi ddim siŵr beth sy'n mynd i dod mas fan hyn. So mae tîm oedd yn cico nôl ymlaen yn ei gilydd. A rai weithiau mae dy ti chaser, so felly un o'r asgellwyr yn chase o'r cic yn rhoi bach o pwysau ar am ddiffyn. A oedd Ffrainc di wneud syniad eitha dda o ddim rhoi unrhyw chase lan. Yn ymwedig yn y hael hanner, pryn nath Ramos a Russell ddim yn nôl at ei gilydd. A oedd pac y Ffrancwyr jyst i stopo, a who blames them fel rhyw ffordd. A mae'r reol yw, os mae'r so, fel esiampl, os oedd Russell wedi dal y pel a redeg 5 metr, mae pawb nôl onside fel maen nhw'n dweud. A mae'r amddiffyn gallu dod lan a rhoi bach o pwysau yn y fe, neu mae Russell gallu cico nôl, neu falle redeg o'r 22, fi ddim siŵr pa ffyn Russell ni moyn am y esiampl yma. Ond oedd hyn wedi digwydd, a oedd ni wedi gweld rhywbeth tebyg yn y gêm rhwng Caerlir a Caerfaddon. Caerlir a Caerfaddon. Yn y Gallagher Premiership cwbl o wythnos yn ôl. A oedd hyn ddim wedi mynd am amser hir, just un, credu oedd y clip yn just un funed, oedd popeth i stopo lan ti'r diwedd. Ond oedd hyn wedi digwydd am amser hir iawn, wel, yn i'n meddwl yn amser hir iawn. A just y game cico, just mynd lawr. Oedd yr Alban ddim wedi rhoi unrhyw un lan am y chase chwaith. Pob clod i Ffrainc yn nhw i ceisio redig rai y degau. Ond oedd yr un wael pryd nath Russell just aros na, a oedd neb wedi mynd lan. Oedd wedi gwneud na wythnos cyn yn Stadium Principality. Ond oedd yna, because oedd Chase Cymru yn eitha wael, a oedd e jyst mewn sefyll na. Ond o'n i'n gallu gweld yr wythnos yma fod y Ffrainc wedi gwneud mynd yn tactegol, fod nhw ddim moyn rhoi Chase lan, herwydd mae'n rhaid nhw cyfro'r backfield, herwydd y 50-22, neu falle just bach o tiriogaeth. So oedd yna wedi gwneud, that did the rounds, fel maen nhw'n dweud, ar y cyfryngau. Oedd llawer o pobl ddim yn hapus. A fi credu mae'r lo yma o ble mae chwaraewyr, pryd mae'r amddiffyn yn gallu, ymosod nôl at y person sy'n dal y bel ar ôl maen nhw 25 metr,
fi credu mae fe'n mynd rhywsut. Ni wedi gweld y siampl yna, dy'r Super Rugby. Maen nhw wedi rhoi bach o tweak i'r rheol a newid e. So os chi moyn gwylio, os chi ddim moyn gwylio rhywun dy sefyll na, dy'r amddiffyn yn sefyll na, gwyliwch Super Rugby dros y wythnos yn nesaf. Ie. Oedd e rhyw fath o Mexican stand-off yn oedd e, fel... ti'n sôn am bobl oedd yn rwystredig, fi'n credu fi yw'r un o'r rhaid fwyaf. Mae rhaid i'r reol newid, mae rhaid. Mae llun erchill i rygbi, fi'n meddwl, oherwydd i fod yn onest, o safbwynt yr Alban, lle o'n nhw'n ennill y gêm, o'n nhw rhyw 2 neu 4 pwynt ar y flaen ar y pryd, dim reswm yn nhw waren gyflym. A oedd Ffrainc, dy'r blaenwyr sydd yn nhw, mae dyn nhw blaenwyr mawr fel Pasol y Tŵelangi felly, sydd ddim mor ffit a rai eraill. Oedd dim ond redeg o gwmpas y ca, felly pam bod nhw'n mynd i roi bwysau, a yn y diwedd, nhw sy'n ennill y gêm. Ond mae rhaid i reol newid, mae rhaid cael gwared ar 5 metr na, a weid bod yr unig ffordd chi'n gallu bod, ddim fod yn gamsefyll yw fod neillef a chi wedi cico'r bil, neu chi wedi cael eich rhoi ar onside fel bai wrth i rywun basio chi, neu ac falle yn ogystal, bod chi angen gweud ar ôl i rywun cico'r bil, mae rhaid i bawb arall symud nôl i fod i ddim fod yn camsefyll, a methu just aros yn stond. O'n i'n mor rwystredig ar y penwythnos, mae rhaid i reol na newid. Cwbl o bethau eraill fi'n gwybod yn y gêm a cefnod gwirionwedig yr Alban yn rwystredig da rhywbeth nath ddigwydd ar ddiwedd y gêm, o'n i'n rwystredig da rhywbeth ddigwyddodd ar ddiwedd yr rhan y gyntaf da Dwyn van der Merwe, yn fy marn i, mae fe'n camsefyll a mae hwnna'n gicos, bod y dehongliad yn gallu bod yn wahanol o beth yw ruck a beth yw ddim, beth yw tackle, a fi'n deall hynny'n gwbl, ond fy marn i, oedd e'n camsefyll a mae hwnna'n gicos, Ceri Melyn a cais cosb falle. Ond wedyn, reit ar y diwedd, Nick Berry yn gweud bod e'n credu bod y bil wedi cael ei ddal lan, a wedyn Brian McNeese yn dweud, wel, fi'n credu mae'r bil lawr, fi'n methu gweud yn sicr bod e lawr, felly fi'n methu gweud yn sicr bod cais wedi cael ei sgori. Fi'n credu, Iestyn, ti'n cytuno, mae rhan fwyaf ni yn credu bod cais wedi cael ei sgori, ond o ran y dyfarniad a'r sefyllfad gyda be nath Nick Berry ddweud, oedd digon o dystiolaeth yn dyfarn di bod Brian McNeese yn gallu troi'r dyfarniad hwnnw o gwmpas a gweud bod e'n cais? Fi'n credu mae'r angles maen nhw wedi defnyddio. Fi'n credu mae fe ddim yn sicr os mae'r bil wedi mynd dros y llinell gais fel rhyw ffordd. Yn fy marn i, fi'n credu un o'r angles o lan, ni'n meddwl, reit, mae hwnna'n gais. Os oedd un angles yna wedi cael ei roi ar y dechrau, felly bod y penderfyniad wedi cael ei newid. Ond, mae fe'n anodd dyfarnu gêm rygbi dyddiau yma. Rhywbeth mor agos tua'r diwedd y gêm. Yn greiddiol, mae Berry wedi gweld y bil ar rhyw bwt. A wedyn, fi ddim yn siŵr os mae fe gallu gweld llithor lawr i fod yn onest. A fi ddim yn siŵr pryd y tro diwetha fi gallu clywed y geiriau inconclusive ar ôl Steve Walsh yn Twickenham yn 2010 yn y ffomit ola na rhwng Cymru a Lloegr. Ond wrth gwrs, mae fe'n un anodd ar y arbanwyr, ond oedd cyfleu yna yn y hanner cyntaf i ennill y gêm na. Pryd nhw 3 pwynt i fan 13-10, mae'r cloc yn goch mewn a Antonio wedi mynd i call cosp oherwydd mae wedi taclo heb rap o'r breiciau. Mae cyfle yna i cael 3 pwynt hawdd, 16-10 mewn i'r hanner. Alright, mae fe ddim yn 2-score lead. Mae fe'n an extension to the 1-score lead maen nhw wedi cael, ond maen nhw wedi defnyddio'r tap and go. Pam nath nhw ddim defnyddio fe'r ailwaith? Pam nath nhw wedi mynd am scrum? Mae'r scrum, fi ddim ond dweud mae fe'n lottery, ond... Ma fe, come on, gweud e. Set myself up to failure. Ond mae mwy o...
Mae mwy o penderfyniad yr dyfarnwr. You can only control your controllables. A mae mwy o pethau ar y dyfarnwr, mae fe gallu newid neu penderfyniad. Of course, mae fe gallu rhoi kick-osbi Frank. Neu falle os mae dyfarnwr arall yna, mae nhw'n mynd i roi kick-osbi i'r Alban. Falle bydd Berry yn galw reset a newid pethau. Of course, mae Pac Frank yna, maen nhw wedi colli Antonio, mae Aldergeri wedi dod ymlaen, mae'r ysgellwr Biari wedi mynd bant. Fi credu tro cyntaf wedi dweud unwaith gywir. So, frame it. Yn fy hun, ni'n galw fe'n BB gun. So'n gwybod pam, ni'n galw fe'n BB gun. Mae fe'n gloi, fi gallu dweud yna. Ond, mae'r ysgellwr wedi mynd bant, a mae fe dal 8 yn erbyn 8. So, falle mynd am y tap. So, ni wedi gweld tîmoedd fel y Werddon, Leinster, maen nhw'n gwneud symudiadau eitha fancy dy'r tap yn go nawr, ddim yn just wneud cari yn syth. So, falle dyna ble nath y gêm di mynd o'r Alban, nid yn hollol y penderfyniad ola yna. Ie, mae rhyw fath o feddylfryd yn rygbi rhyngwladol, bod e'n gymaint o fantes i sicrhau bod prop arall yn dod ymlaen yn dos. Oherwydd, fi'n credu maen nhw'n meddwl, os mae prop ar y ca, maen nhw wedi colli llawer o bwysau, ond mae dal llawer o bobl yn y linell am ddiffyn, mae dal dach chi'r olwyr i gyd, mae dal dach chi'r rhengol i gyd. Falle bod e'n fantes i cymryd propan. Ond yn y sefyllfa hynny, lle chi'n 5 metr mas, fel ti'n gweud, controllables yw fraidd, yw frawddeg yn Saesneg. Rheoli beth chi'n gallu rheoli a cymryd kick-osg, cymryd tap and go, be bynnag yw reswm, oherwydd, be bynnag yw'r modd o wneud hynny, oherwydd, pryd mae Aldergeri'n dod ymlaen, mae fe'n ffres, mae fe'n dod oddi ar y ffainc, mae fe'n gallu gwthio fel miwl, be bynnag mae fe moyn wneud, mae fe'n gallu gwthio fel am bob ddim sydd da fe, am ryw funud, i sicrhau bod Ffrainc ddim yn ildio to cyn hanner amser. O'n i'n meddwl bod e'n dewis wael gan yr Alban ar y pryd, a, wel, yn diwedd, oedd e'n dewis wael iawn. Fi'n credu mae hwnna'n recap gloi-ish o'r penwythnos. Well ni sôn am newyddion sydd wedi dod mas yn yr 48 awr diwetha, oherwydd mae llawer o newyddion wedi dod mas. Wrth gwrs, fel ni wedi sôn yn gyntaf, Archie Griffin a Tom Rogers mas o garfan Cymru am weddill y Chwe Gwlad. Ond mae wedi bod 2 ail arwyddiad. Mae Keelan Giles wedi ail arwyddo i'r gwylch yn ynghyd a Tom Bowthen. Felly ni'n sôn am Tom Bowthen mewn bach hefyd. A Matthew Screech wedi ail arwyddo da'r dreigiau hefyd. Yn ogystal â hyn, mae'r newyddion, wel, fi'n credu bod pob cefnog o'r gwylch wedi bod yn disgwyl am bod captain Justin Tipuric nôl, yn ogystal â chwaraewyr rhyngwladol Alex Cuthbert a Nicky Smith ar ôl anafiadau. Justin Tipuric heb ware ers Tachwedd, a fi'n credu Cuthbert gêm fwy diweddar oedd nôl yn Ebrill blwyddyn diwetha, felly mae'n wedi bod mas. Yn erbyn Alban mis Chwefror diwetha, so tua blwyddyn nôl nawr. So mae hwnna'n dangos yn union beth sydd wedi digwydd dy ffew dan anafiadau, a hyd yn oed Nicky Smith, mae fe wedi bod mas am 2 fis. Dechreuwn ni dy hwnna, mae hwnna'n hwb fawr i'r gwylch, ond ar gyfer y penwythnos lle maen nhw'n gytre yn erbyn Ulster. Ti wedi sôn amdano'r re-signings yna, dy Keelan Giles a Tom Bowthen. Prynawn mae Max Nagy wedi rwyddo cytundeb newydd. So, mae 3 dyn nhw nawr, wrth gwrs mae Nagy bant anaf eitha anffodus yn erbyn Bennett yn mis Rhagfyr. So, mae fe'n dda i weld mae wedi rwyddo cytundeb newydd. Pwll bwysig i fe, ar ôl beth ddigwyddodd i Willis Halaholo a Dimit Jar hip flwyddyn diwetha, mae fe'n holl bwysig i fe i gael rhyw fath o gysur bod y cytundeb fwy hir dymor yn ymwedig da'r anaf na, ynddo fe? Odi, falle dy'r 3 chwaraewyr sy'n dod nôl, so mae Tipuric. Mae fe dal yn chwaraewyr eitha dda, mae wedi amddeol o'r gêm rhyngwladol, so he still got it fel maen nhw'n dweud, a fi credu, wrth gwrs mae fe'n captain y gwylch ar y foment, so
falle mae'r the captain role di newid dros yr wythnosau diwetha, dy Morgan Morris di fod yn captain, Marden Beard di fod yn captain dros Nadolig ar gêm Ewropeaidd. So mae'n mynd i fod yn nice i gweld Tiprick nôl. Wrth gwrs, mae'n nice i gweld Nicky Smith nôl o anaf. Llawer o gwynion ar y cyfryngau, oedd e ddim yn y Carwyn Cymru, oedd e ddim wedi cael llawer o gemau dros cwpan y byd. So gobeithio nawr mae fe'n dechrau mwy o momentum dy'r rhanbarth, a mae fe'n nice i gweld Alice Cuthbert nôl. Yn ywedig yn ni ar pod y gwych ar y dechrau'r tymor, yn i'n meddwl, bydde'n nice i cael Cuthbert nôl ar dechrau'r tymor, ond mae fe problem anafiadau, nawr mae fe'n nôl, a mae fe'n dda i weld e'n nôl chwarae. Fi wedi really mwynhau ar y sgrwm 5 bod. Ie, mae wedi cael spel mas yn neud pods, wel, pod ei hun wrth gwrs da Sporting Wales yn ogystal, sa'n trial. Gweud unrhyw, mae pod ni'n well. Grandech i pod ni. Hands down. Llawer mwy proffesiynol. Falle ddim. Yn sicr na, dyw e ddim. Ond, mae fe'n braf iawn i weld y trio nhw yn ôl yn dyw e. Ond mae her fawr da'r gwelch fel nes i sôn gyna, maen nhw'n chwarae yn erbyn Ulster, disil i hynny i fe. Wel, wrth feddwl bod gymaint o chwaraewyr o Gymru mas, wel, bydd Beard, fi'n siŵr, heb gael ei ryddhau, Gareth Thomas. Falle bydd Watkin nôl o sôn, mae fe'n edrych fel falle bydd e ddim yn cael ei ryddhau na, neu pwy yw'r llall nawr, mae'r enw wedi mynd mas. George North, wrth gwrs, bydd e ddim yn cael ei ryddhau, diolch yn fawr. Ond yn gwybod bod pedwar, methu cofio pedwerydd. Methu cofio'r 110 o gapiau. Ond yn wynebu nhw, mae tîm Ulster, a mae Ulster wedi cael cwbl o'i chwaraewyr rhyngwladol nôl yn dyn nhw. Fe Stockdale, Timoney a falle Henderson yn ogystal, maen nhw'n meddwl? Fi credu fi ddim siŵr os o rhywun wedi dweud Tom O'Toole, fi'n ni'n ngofio. O'n i wedi darllen ar ddo, a fi ddim yn ofio. O fi credu dy'r newyddion fod 3 chwaraewyr ryngwladol sy'n dod o'n y gwell. Fi credu mae fe'n setlo fe lan fel falle gêm dda i weld. Wrth gwrs, mae gwell ddim fully loaded, ond mae'r fafrydd y tîm na yn dal y tîm ni wedi gweld dros y tymor. Mae dy ti rhywun fel Ruben Morgan Williams, rhywun fel Jack Walsh, mae Dan Edwards mynd i fod yna. Mae Kieran Williams mynd i fod yna. Mae Dom Morris mynd i dod nôl o'r ôl anaf, oedd e wedi cael ar y dechrau'r tymor. Mae mynd i fod yn diddorol i gweld ble mae'r tîm gwylch yma yn erbyn tîm sy'n falle lan yn y tabl fel Ulster. Of course, mae dim llawer o pwyntiau rhwng y ddwy tîm. Fi ddim credu mae Ulster wedi cael tymor pertheth. Oedd Ewrop bach yn siom iddyn nhw. Maen nhw lawr yn y cwpan her, maen nhw'n chwarae Montpellier yn y rownd 16 ola. So falle bydd mwy o ffocws ar y gyngrair dyn nhw nawr, yn ywedig falle maen nhw ddim yn y Champions Cup. Ond mae'n mynd i fod yn gym diddorol fi'n meddwl. Fi dal yn gweld Ulster fel ffefrynnau, ond fi siŵr mae'r gwylch mynd i mynd at nhw yn gryf iawn. Mae fe'n gêm holl bwysig i'r gwylch yn dywe yn ogystal o feddwl beth sy'n dan nhw i ddod da teithiau. Fi'n credu, maen nhw'n mynd bant i Glasgow, maen nhw'n mynd bant i Leinster fyd yn fyno. Maen nhw Peredin, wedyn Munster, wedyn the Lions ar ôl y Chwe Gwlad, mae hwnna'n gêm eitha fawr. Wedyn maen nhw'n mynd i De Africa, wedyn maen nhw'n chwarae Leinster o ddigatre. So mae'r bloc o gêm yma ddim yn rhy ffôl ar ôl y standards y tîm oedd yna. So mae fe'n gêm holl bwysig am obeithio'n y gweilch ar gyfer yr 8 ucha. Fi'n mynd i weid bod y gweilch mynd i ennill. Oedd perfformiad anhygol dyn nhw mas yn erbyn y Lions, a gawn ni weld pwy sydd yn y rheng ôl yma. Falle bydd Morgan Morris nôl o 12, falle Tiprick, Harry Deeves, fi'n fan mawr o fe. Mae fe'n bach yn hallt ar Harry Deeves os mae'n lle griser, jyst yn Tiprick y bydd e. A Ruben Morgan Williams, mae fe
ti bod yn chwarae safon i fi, safon rhyngwladol dros y flwyddyn. Felly, mae fe'n talent enfawr yn ogystal â rheng flan gryf fel mae fe wedi wastad bod. Tom Booth, mae llawer o bobl wedi bod yn sôn felly dyle fe cael ei alw lan am garfan Cymru. Os mae fe moyn gawn ni weld. Mae hwnna ddim yn sicr ar y foment. Beth am y gemau eraill, Caerdydd, maen nhw gytre i tîm Wyddeleg arall, sydd heb golli llawer o'i chwaraewyr rhyngwladol, yn Conocht, Bundy Aki wrth gwrs, bydd ddim ar gael, Finley Dilyn, ond mae dal chwaraewyr fel Prendergast, fel JJ Hanrahan, fel Butler yn y rhengol. Maen nhw tîm dda yn dyn nhw Conocht, a maen nhw ddim falle ar y safon o nhw ar ddechrau tymor, bydd yn her mawr i Gaerdydd. Oedd, fi credu pob tîm werth am mynd i fod yn her fawr i bob tîm o Gymru. Wrth gwrs, os ni'n gweld y budget fel wnaeth i sôn, maen nhw'n light years ahead fel maen nhw'n dweud, ond mae llawer o brofiad y tîm Conrad Mech hefyd, so mae rhywun fel Colin Blade, fi credu mae fe ddim dy werddon, fi jyst eisiau na mae fe ddim. So mae fe'n dy llawer o profiad, mae rhywun fel Hanrahan. Wrth gwrs, mae Mac Hansen yn mynd i fod yna. Fi credu mae fe dal yn y fifa yn cael cwbl o peints, fi'n meddwl, dyr anna fe. Ond mae dal llawer o brofiad yna. So mae chwaraewyr fel Butler fel nath i sôn. Fi ffili cofio, mae llawer o chwaraewyr wedi gadael yna, rhywun fel Papi Ili a chwaraewyr fel yna. Fi'n trio cofio pwy sydd dal yna. Ralston yn yr asgell, mae fe'n chwarae'r ddar yr Australiad yn dweud. Ie, un arall, maen nhw dy sub-academy yn Australia, a maen nhw wedi Al Hansen yn Ralston hefyd. So, mae tîm llawer o brofiad yn nhw. Maen nhw fod yn her i tîm ifanc Caerdydd. Ond fi'n credu mae'r twy tîm yma, felly i gymaru â gweill ar ystod, mae'r twy tîm yma mynd i taflu bel o gwmpas. A fi'n credu mynd i fod yn gêm cyffroes i'r torf mawr sy'n mynd i fod lawr Parc yr Arfer. Ie, mae fe wastad yn gêm dda. Fi'n cofio gêm enwog o ran Caerdydd yn gyrru lle oedd Rhys Priestland a Jared Evans yn cael anafiadau cynnar yn y gêm, oedd Lloyd Williams yn wario maswr a Thomas Williams yn cico. Ni ddim yn mynd i weld hynna wythnos yma, ond gobeithio bydd yn gêm dda. Mae fe wastad yn lawr Parc yr Arfer, a oedd y ddoi ni siarad cyn y gêm, cyn dechrau'r pod, am byti pwy bydd yn ennill y gêm yma. Mae fe'n anodd, mae fe'n amser gweitha i wario Conocht, fi'n meddwl, oherwydd bod nhw ddim fel arfer yn colli llawer o chwaraewyr i'r tîm rhyngwladol. Ond, wrth chi edrych ar y tîm sy'n mynd i ddechrau Gaerdydd, mae dal dych chi 3 chwarteri eitha dda. Ellis Bevan, mae wedi cael tymor dda, a wedyn Tines de Beer, Ben Thomas neu Halo Holo a Ray Lilo, mae hwnna'n gryf y wynleiner i'n asgell siŵr o fod. Falle Summer Hill ar yr asgell arall, neu Harry Millard sydd wedi bod yn fformol mor dda, eleni, a mae wastad rheng ôl dda dy Caerdydd, a gyda Seb Davies yn cael ei ryddhau, bydd fi'n siŵr bod yr ail reng mynd i fod yn gryf hefyd, a Evan Lloyd, falle bydd falle bod e'n cael ei ryddhau yn Gymru, mae sôn falle bydd ddim yn chwarae, oherwydd Evan Daniel a Liam Belcher, ffordd maen nhw'n perfformio fel yn y safle bachwr. Fi'n ei wedi Caerdydd sy'n mynd i ennill y gêm yma, oherwydd fel arfer, y tîm sy'n gytre yn y gêm yma sy'n ennill yn dywe, Iestyn? Ie, fi'n gytuno, fi credu bydd Caerdydd yn ennill. So yn nhw'n mas yn golwy tymor diwetha, nhw wedi colli, a of course y gêm na dy'r Williams yn hyneri yn nhw wedi ennill. So gobeithio mae'r tradition yn parhau fe rhywffordd, so Caerdydd i ennill. Ie, symud ymlaen i'r trydydd o'r heriau Cymru yn erbyn Iwerddon, a Scarlett gytre nos Wener yn erbyn Munster. Mae llawer o sôn wedi bod yn y Scarlett, Midi Olympic, di weid bod fe ffitio ar fi'n arwyddo dy Montpellier, mae frwydr dyn nhw i gadw Sam Louis wedi ogystal. Mae fe'n mynd i fod yn anodd i nhw i gadw gafel ar y chwaraewyr yma yn chwaraewyr rhyngwladol o wledydd tramor yn ywedig sydd,
mae gymaint o tîmau moyn nhw, yn ywedig Fifita a Lewisi, y ffordd maen nhw wedi bod yn chwarae yn flynyddoedd cynt. Ond beth am ei obeithio nhw ar y penwythnos, mae sôn bod Dan Jones nôl, a mae wedi bod yn speles i'r fe ware, a mae fe ar yr amser perffaith yn ywedig o feddwl bod Sam Costello a Iwan Lloyd ddim ar gael gyda Cymru. Odi, mae wedi fod yn her i Scarlett, gobeithio mae'n llawer o chwaraewyr nôl dyn nhw, fel nad i sôn dy Dan Jones. A fi'n credu mae wedi fod yn cyfle dda i Tommy Lewis, os mae fe yn y 23, wrth gwrs, ni wedi gweld llan ymddyfryn o'n unigol prem, a nawr mae wedi dechrau dod mewn dy Scarlett, so mae wedi fod yn diddorol i gweld beth mae fe fel, os mae fe'n dechrau neu os mae fe ar y fainc. Wrth gwrs, mae Gareth Davies a Cyn Hardy ddim na, maen nhw dy Cymru, so mae chance fawr i Archie Hughes. Ddim fel fi, pryd nath ni galw Archie Hughes prop cwpl o wythnosau yn ôl, ond Archie Hughes y mewnwr. So fi credu mae chance dda i fe nawr dechrau cwpl o gemau dros y Chwe Gwlad a gweld beth mae fe fel yn y URC. Yn union, wel, mae rhaid i fe cael cyfle, ynddo fe? Oedd e'n mewn o'r 20 Cymru blwyddyn diwetha, a mae pawb wedi bod yn sôn pa mor dda oedd e yn ystod yn wedi cwpl y byd 20 y llynedd. Fi'n falch o weld e cael y cyfle. Fi'n falch bydd Tommy Lewis falle'n cael y cyfle hefyd. Herwydd mae fe wedi edrych yn wych pryd bynnag mae fe wedi ware. Fi'n awyddus iawn i weld Scarlett dros y penwythnos. Ond y her fwyaf, siŵr o bod, bod her mawr ydyn nhw yn erbyn Munster, her fwyaf sydd ar dreigau fe, teithio lan i Glasgow, mae Glasgow wedi bod yn hedfan. Wrth gwrs, fel yr arfer, mae tîm yr Alban yn colli llawer o chwaraewyr, ond fi mon yn gweld hwn yn mynd i'n ffordd Mae Iestyn ti'n gallu rhoi bach o beth i dreigau? Os maen nhw'n gallu stopo'r sgarmes myd o Glasgow, mae bach o beth yn nhw. Ond fi ddim siŵr os mae llawer o tîm oedd gallu stop o sgarmes y myd o Glasgow ar y foment. Of course, mae dydy rhywun fel Johnny Matthews. Fi ddim siŵr os mae fe yn ôl, herwydd fi credu mae fe mewn sgarmes, dim sgarmes, mae fe wastad mewn sgarmes, ond mewn carfan yr Alban fi'n meddwl. Ond fi ddim siŵr os mae fe nôl neu ddim, neu os mae fe yn, falle bydd noson hir, herwydd y tro diwetha nhw wedi chwarae, oedd Matthews wedi sgwri 5 gwaith fi'n meddwl. A oedd yna'n diwrnod hir iawn i'r dreigiau. So, gobeithio mae fe ddim yn mynd yn wael na ni. Of course, os mae'n gallu stop o'r sgarmes, gallu cael bach o momentum yn y pac, wel, mae dydy cyfle, herwydd mae'r brwydr yn y pac yn mor bwysig. Of course, mae dydy chwaraewyr fel yn Eirin Owen. Falle bydd Harry Ackerman nôl o'r tîm 20, mae fe wedi performio dda dros y 2 gêm diwetha dy'r tîm ifanc na. Of course, mae fe'n anffodus i colli rhywun fel Ryan Woodman, dy anaf. Ond mae dal tydi rhywun fel, fi ddim siŵr os mae Oli Griffiths dal yn iach neu ddim. Mae'n wedi fod yn her anodd. Os mae dwi gallu cadw mewn y ffait, fel nhw'n dweud, oer falle, ond mae'n mynd i fod yn her anodd a falle yn noson hir. Yn union. Dyna be ni'n credu. Just gyflym, pwy o ti'n meddwl bydd yn ennill Scarlett neu Munster? Munster fi'n meddwl, fi credu bydd y pac yn rhy gryf a gobeithio mae fe'n clico yn gyflym i'r Scarlett, hefyd mae fe ddim yn edrych yn dda, colli pob gêm yn y cwpan her. Ond mae fe'n gêm anodd i dod nôl ar ôl cwpl o wythnosau bant David yn erbyn tîm cryf fel Munster, so fi credu Munster mynd i ennill. Ti'n sôn am y pac yn fod yn gryf. Mae'r Scarlett wedi arwyddo Jared Taylor o dîm DHL Stormers, y blaen sgellwr i fe, so gobeithio bydd e'n cryfhau y pac yn ywedig yn ôl absenoldeb McLeod sydd mas am weddill y flwyddyn, yn ogystal mae'r gweilch di arwyddo a fe tri chwaraewr o'r tîm De Africa to, so maen nhw wedi mynd nôl i
back to that pool mewn ffordd, yn cytundebau byr dymor efo. Ie, tri o'r cheaters, bosiof canolor fi'n edrych mlaen gweld, just gan gweld ei enw, canolor rhywun nhw bosiof, you can't write these things anner weithiau, so fi credu mae cwpl nhw falle mynd i fod rwle yn y carfan na dy'r gwych, so mynd i fod yn un diddorol. Ie. Bach yn newyddion arall ynglyn â tîm menywod Cymru. Dyn ni sôn amdano, mae'r carfan ymarfer wedi cael ei enwi yn y carfan na. Mae cyn-gapten tîm Danigen Lloegr, Jenny Hesketh, a gaeth ei enni yn Australia. Mae hi wedi cael ei cynnwys yn y garfan o 47 yn ogystal â chwaraewyr. Nath ni weld yn yr Hergeltedd fel Gwenan Hopkins, Molly Reardon, yn ogystal â chwaraewyr fel Kath Richards, Rebecca Filippo, sydd â bach mwy brofed yn nath tereni ar y lefel hynny. Fi'n edrych ymlaen i weld nhw, ond bydd dim cyfle i ni weld chwaraewyr fel Sioned Harris, Giles Joyce a Katie Powell, maen nhw gyd ddim yn rhan o'r garfan. Mae Giles Joyce yn ywedig yn y gorffennol wedi gweud bod hi yn edrych ymlaen am gemau Olympedd yn yr haf a tîm saith bob ochr Pryden, falle bod hwnna yn fwy o bwysles iddi hi eleni. Sydd yn Siom i Gymru wrth gwrs, ond mae'n fy cyfle i roed y chwaraewyr eraill yn wedeg os yw'n meddwl am Kath Richards sydd wedi bod yn ffordd mor dda i gwaliau Lightning dros y misoedd diwetha. Well i ni sôn am rhywbeth arall yn sydd wedi dorri yn newyddion yr wythnos yma, yr EDC. Nawr, na i ddechrau hwn, troi bach o hanes. Ni wedi sôn am fe cwpl o weithiau ar y pod, ond mae gyngred newydd sy'n mynd i sefyll ar ben y system domestig rygbi Cymru, a mae 10 tîm yn mynd i bod yn rhan ohono. Nawr, yn Awst, y cynllun oedd bod 2 dîm o bob rhanbarth yn mynd i bod yn rhan o'r gyngred hon. Bydd y gyngred yn mynd i bod yn gaeedig, a felly neb arall yn gallu ymuno fe am spel. 2 o bob garfan a 1 o'r gogledd o leia, a bod y cynllun i gael 8 neu 10 tîm oedd y cynllun yn y dechrau. Wedyn y tîm oedd y Caerdydd, Pontypridd a Merthyr gweud bod nhw ddim yn mynd i bod yn rhan o'r gyngred. Symud nôl nawr i Chwefron, i nawr nôl yn y present day, a mae 9 dîm wedi cael ei enwi. Yn y 9 dîm mae Llanam Ddyfri, Cwins Caerfyrddin, o Scarlett, hynny yw, a wedyn chi'n sefyd i'r gwych, mae Pen y Bont, Aberafon a Abertawe, dim lle i Gastell Nedd, neu i sôn am hwnna mae bach. Dreigiau wedyn mae dych chi Pontypool, Pontypool, Casnewydd a Glynebwy wrth gwrs, yn ogystal â RGC o'r gogledd, a oedd hwnna wastad y cynllun. Byw gap enfawr wrth gwrs tîmoedd o Gaerdydd. Fel wnaethon ni sôn cwpl o wythnosau yn ôl bod tîmoedd o Gaerdydd bod nhw'n mynd i adael a falle mynd i aros. Nath Steph Thomas wneud erthigol i Wales Online yn gweud bod tîmoedd o Gaerdydd wedi Cardiff ar y C a Pontypridd wedi wneud U-turn, Pontypridd wedi gweud na. Mae Merthyr yn sicr ddim yn bod yn rhan o'r 10 tîm. Mae dal lle ar gael, a mae hwnna'n edrych fel mae fe'n mynd i bod rhwng Caerdydd a Pontypridd, oherwydd bod Gastell Nedd wedi cael, wedi cael ei ddweud, wedi cael llythyr o WLU yn gweud bod nhw ddim yn mynd i rhan, un o'r rheswm ariannol, bod arian dyn nhw'n dyledu yn hanesyddol, ond hefyd bod dim cysylltiad digon da â'r gwych. A mae hynny wedi creu bach o wrthdara rhwng y gwych a Gastell Nedd. Castell Nedd yn gweud taw bai y gwych i hynny. Gwych yn ywedig Lance Bradley sydd newydd cymryd drosto fel CEO. Gwych yn gweud bod hynny ddim yr achos yn y bresennol a bod e'n moyn gweld system well yn y dyfodol rhwng y ddau. Yes, dim mae rygbi Cymru, mae pob wythnos mae rhyw scandal neu mae rhyw hint a helynt neu mae rhyw gwrthdaro.
dyna, mae fe werth y byd i ni fel pobl sy'n moyn mynd i'r byd y wasg yn dyfodol, ond mae fe'n rhwystredig ar weithiau, yn dyw e? Odi, wrth gwrs, dy fi yn personol, dy'r gwaith fi'n neud y pont y pryd, fi ddim dy unrhyw gwybodaeth, inside knowledge am nhw'n dweud. Fi'n just clywed beth mae pobl yn dweud yn gemau yn heol sardus, neu falle os fi'n siarad â rhywun o'r clwbau eraill. So, i fi yn personol, mae fe'n bach yn anodd i gweld hyn yn gyd yn digwydd, herwydd fi ddim siŵr pa rygbi fi'n mynd i gweld tymor nesaf. Ond, wrth gwrs, mae fe'n anodd, o safbwynt Pont y Pryd, mae pobl yn dweud falle maen nhw'n mynd nôl mewn. O beth fi wedi clywed, maen nhw byth di meddwl amdano fe. Maen nhw wedi dweud na, oherwydd ar ôl rai pobl yn dweud mae'n mynd i fod yn anodd yn ariannol i nhw goroesi fel rhyw ffordd os yn nhw yn ymuno o'r EDC, oherwydd mae llai o gemau i gymharu ar Indigo Prem. So, o safbwynt na, mae fe'n anodd i tîm o fel Pont y Pryd. Wrth gwrs, mae dal bach o siarad y Caerdydd, fi'n siŵr. Mae pobl yn dweud mae U-turns mynd i fod na a pethau fel yna. Ond oedd yr un Castell Nedd nos Mawrth yn un diddorol. Mae wedi dod mas yn dweud fod ddim lle iddyn nhw. A wedyn mae fel back and forth rhwng nhw o'r gwylch. Oedd nhw wedi dweud bod y perthynas rhwng y clwb a'r rhanbarth ddim yn dda. Wedyn mae gwylch yn dod mas yn dweud fod yna'n inaccurate o geiriau Lance Bradley. A wedyn mae Castell Nedd yn matid nôl gyda'r arall. Hwyr yn y nos. A mae fe just... Ie, fi ddim siŵr beth mae'r undeb ceisio wneud fe rhyw ffordd. Oedd gan fod oedd y Premiership na, o'n i'n gallu gweld rai chwaraewyr ifanc yn defnyddio'r clybiau, ni wedi gweld y Caerdydd fod nhw'n defnyddio yna. Oedd Abertawe wedi cael cwbl o chwaraewyr o'r gwylch, oherwydd oedd bach o newid yna, gan fod rai chwaraewyr gwylch mynd mas i clybau fel Aberafan, clybau fel Pen-y-bont. A wedyn nhw gyd dy gilydd yn Abertawe. Wrth gwrs, mae chwaraewyr dy Scarlett yn mynd mas i Llan y Dyfri a Quins bron pob wythnos. So, fi ddim yn siŵr beth mae'r cyngor yma mynd i fod fel rhyw ffordd, oherwydd, dy'r carfrannau y rhanbarthau mynd i fod yn mor tyn, os gallen nhw roi chwaraewyr mas i'r clybiau yma pob wythnos, i roi bach o development game time i rai. Wrth gwrs, mae rai mynd i fod yn chwarae yn y cysleiaeth yma. Ond oedd e'n mynd i fod yn yr un peth na beth oedd e falle blwyddyn yn ôl, neu 2 blwyddyn yn ôl. Fi ddim yn siŵr. Mae fe'n un anodd i ceisio, can't really pick through the bones of it fe rhyw ffordd. Fi credu mae'r dadleuol mynd i dal parhau dros y dyddiau wythnosau nesaf. Ie, yn sicr nôl yn aws pryd oedd y cynllun wedi cael ei wneud. Ni wedi gweld y cynllun yn newid cwbl o weithiau yn parod, ond ar y pryd y cynllun oedd bod yna bwysles ar y chwaraewyr yma rhwng tua 20 neu falle bach yn iau a 25. A bod hwnna'n mynd i fod yn bwysles i'r chwaraewyr sydd falle ddim cweith yn barod am rygbi rhanbarthol yn syth bin, ond falle mewn rhyw 6 neu 7 mlwyddyn bydden nhw. Yn ymwedig, ti'n meddwl am, esgusol fi, chi'n meddwl am bropiau pen tin, falle, sy'n cymryd bach fwy o spel i fod yn barod am y gêm rhanbarthol a broffesiynol. Mae fe wedi dod mas fel mes, i fod yn dig, a unrhyw newid sy'n digwydd yn rygbi Cymru, fel arfer, mae fe'n edrych fel mes am spel. Ond ar y pryd o'n i'n awyddus allai hwn fod yn peth positif. Nawr sa'n mor sicr dy'r sefyllfa. Fi'n pryderu am y tîmoedd fel Merthyr a Bontypridd, os maen nhw'n meddwl bod nhw'n methu wneud yn ariannol, efallai da'r salary cap on ar y 11, lle mae'r arian yn mynd i ddod mewn. Pryd mae ddim yn chwarae gemau yn erbyn lle Caerdydd, ond yn ymwedig tîmoedd fel Casnewydd a Glynebwy a Abertawe, gwrthwynebwyr hanesyddol mae wedi bod.
os chi'n wario tîmoedd o llai o safon falle, neu tîmoedd llai, os gymaint o frwydr hanesyddol fyna, falle ddim, a hefyd, ydy hwnna'n mynd i creu problemau ariannol yn y dyfodol os mae pobl ddim moyn mynd i weld, fi'n trio meddwl yn tîm, na i weid Brynaman yn erbyn Pontypridd yn lle Casnewydd yn erbyn Pontypridd. A sa'n gweud unrhyw beth gas yn biti Brynaman fyna. Ond ti'n gweld y sefyllfa. Gewn ni weld. Fi'n siŵr mae'r stori yma heb gorffen. Heb orffen, ond gewn ni weld be ddigwyddith. Felly bydd Caerdydd neu felly Pontypridd yn rhan o'r 10 tîm. Gewn ni weld am y dyfodol. Wyll ni sôn yn gyflym cyn i ni orffen, oherwydd fi'n gwybod Iestyn angen gwneud pod arall sydd ar ôl hwn, ond tîm 20 Gymru, sori Iestyn am fy texts nos Wener, o'n i bach yn gandryll gan ambell i ddyfarniad fel o'n i, fel mae pawb yn pryd maen nhw wisgo sbectol coch pryd nhw cefnogi Cymru. Mae'n cei oedd y canlyniad, oedd e'n edrych yn falle'n wath na gêm, 28 pwynt i 7. Oedd Lloegr yn y tîm cryfa, yn sicr mae pac enfawr dyn nhw fel yr arfer, ond oedd llawer o lygediadau, so'n siŵr os mae hwnna'n air, ond oedd ambell i lygedyn o beth y Cymru, rediad Max Page yn yr ail hanner yn enwedig, a moment eitha mawr yn yr hanner gyntaf yn ogystal. Oedd. Fi'n credu oedd dal yn pethau dda gan y tîm ifanc Cymru yma, ond mae'r set piece mor bwysig a oedd y tîm ifanc Lloegr ar top hyn yn syth. Oedd dal perfformiadau dda, oedd tackle wych gan Mowen Moss i cael ei roi mewn i stopo cais arall yn y hanner cynta. A dal fflachiau o bositif na ti sôn dy Max Page i rediad cais Cew Anderson fi'n meddwl, pefnwr oedd wedi cymryd i gais eitha dda, a falle bach o momentum dyn nhw na. Oedd cyfle da dyn nhw tua diwedd y hanner cynta, pe nath nhw ymosod yn 22 Lloegr, yn nhw ddim gallu dod mas unrhyw beth, ond yn anffodus oedd y pac Lloegr rhy gryf yn yr ail hanner. Yn sicr. A fel y tîm hyn Lloegr, nath nhw dod y maswr bant o'r fainc, sy'n cofio'r enw fe, fi'n rili sori, ond dath y maswr bant o'r fainc a cico'r popeth do, cico'r bel bob man a rheolau'r gêm yn dda iawn. Iestyn, os unrhyw beth arall, dylwn ni sôn amdano cyn i ni adael? Fi ddim siŵr, fi credu ni sôn amdano popeth, fi'n meddwl. Bron y bod, na i fynd trwy gemau ar gyfer y penwythnos yn y Gymru Premiership. Mae Merthyr gatre i Gasnewydd nos fori, nos Iau, os chi'n gwrando yn hwyr, a hefyd wedyn yn edrych ymlaen am y penwythnos. Mae gemau eraill dros penwythnos hefyd, sef Aberafon gatre i AJC, Pen y Bont yn gatre i Glynebwy, Castellnydd gatre i Lan am Ddymffri, Pontypŵl, Caerdydd, Abertawe, Caerfyrddin. Ond oni bai bod unrhyw beth arall, bod ni wedi anghofio, a siŵr o fod bod yna yn hyn a helyd rygbi Cymru. Diolch yn fawr i ti Iestyn, a diolch yn fawr i'n barod am wrando. Cofiwch dilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, os chi'n moyn gweld ein gwynebau ni, a fi'n eisiau lawr gysiau heddi am wahaniaeth, felly chi'n clywed yn y sŵn neu chi'n gweld ar YouTube. Ond diolch yn fawr o wrando, a hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.